Iintsuku nje ezimbalwa emva kokuba umongameli Cyril Ramaphosa ephefumle ngengxelo yekomishoni yokubanjwa kaRhulumente ngobhongwana, ingalo yemthetho ifike ingabhungisanga kwiqumrhu eliphehla umbane kweli uEskom, nalapho kubanjwe abo babesakuba ngamagosa aphezulu kwaEskom ngokwayamene nolwakhiwo lwezikhululo zombane zasekusile. Umhlalutyi wezopolitiko umnumzana Ongama Mtimka uthi ukuba izityholo atyatyekwa zona zinesihlahla iyakuba impumelelo yekomishoni ebiphanda ngokubanjwa kaRhulumente ngobhongwana. All the allegations that Matshela Koko and others are facing are true. This process that is now taking place, their arrests, is a vindication of the State Capture Commission of Inquiry. Ingxelo yale komishoni idandalazisela ubala izenzo zorhwaphilizo nolawulo olugwenxa ezaziqhubeka kwaEskom ziphenjelelwa ngamagosa phezulu. Ukuqala kwazo ukuvela ezityholo kwikomishoni kaJaji Zondo kwiminyaka emithathu edlulileyo, umnumzana Koko waziphika wama ngomlenze omnye. I have never done that at all. I would never do that. It's wrong, it's illegal, it's unlawful. I will not do that. Ukanti igunya abantu lezotshutshiswa lifunenga kungena nzulu ngalomba ngelithi uza kusonjululwa zinkundla zamatyala.